Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye, m'masiku 40 onsewa, Chifukwa cha ife munakhala mukusala ndi kupemphera. Tiphunzitseni limodzi nanu kulira misozi machimo athu, ndipo pafupi nanu tikhale. Monga inu ndi Satana mudalimbana ndipo mudapambana, mwa inu tipatseni mphamvu zomenyera nkhondo. Mwa inu tigonjetse machimo. Monga munamva njala ndi ludzu, choncho tiphunzitseni Ambuye achifundo, tife mwa ife tokha, kuti potero tikhale moyo ndi mau anu oyerayera. Khalani nafe kuti kudzera m'moyo uno wa mazunzo komanso zowawa, Pasaka ya chisangalalo chosatha pamapeto pake tithe kupeza. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Ambuye ndiwo kuwala kwanga ndi chithandizo changa, ndingaope yani? Chauta ndiye muuni wanga ndi chipulumutso changa, ndidzaopa yani? Chauta ndiye linga la moyo wanga, nanga ndichitirenji mantha? Pamene adani ndi amaliwongo anga andiputa kuti andiphe, adzapunthwa ndipo adzagwa. Ngakhale gulu lankhondo lindizinge, mtima wanga sudzachita mantha konse. Ngakhale nkhondo ibuke kulimbana nane, ine sindidzaleka kukhulupirira. Ndapempha chinthu chimodzi chokha kwa Chauta, chinthu chofunika kwambiri, chakuti ndizikhala m'Nyumba ya Chauta masiku onse a moyo wanga, kuti ndizikondwera ndi kukoma kwake kwa Chauta, ndi kuti ndizipembedza Iye m'Nyumba mwakemo. Pa tsiku la mavuto adzandibisa ndi kunditchinjiriza, adzandisunga m'kati mwa nyumba yake, adzanditeteza pa thanthwe lalitali. Ndidzapambana adani anga ondizungulira, ndipo ndidzapereka nsembe m'nyumba mwake ndili kufuula ndi chimwemwe. Ndidzayimba nyimbo yotamanda Chauta. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye ndiwo kuwala kwanga ndi chithandizo changa, ndingaope yani? Chilimbi 2. Ndilakalaka kupenya nkhope yanu, Ambuye, musandibisire nkhope yanu. Imvani, Inu Chauta, pamene ndikulira mofuula, mundikomere mtima ndi kundiyankha. Pajatu Inu mudati, Muzifunafuna nkhope yanga. Inu Chauta, ndidzafunafuna nkhope yanu. Musandibisire nkhope yanu, musandipirikitse ine mtumiki wanu mokwiya. Inu amene mwakhala mukundithandiza, musanditaye, musandisiye ndekha. Inu Mulungu Mpulumutsi wanga, ngakhale bambo anga ndi amayi anga andisiye ndekha, Inu Chauta mudzandisamala. Mundionetse njira zanu zachifundo, Inu Chauta, munditsogolere m'njira yosalala, chifukwa ndili ndi adani ambiri. Musandipereke m'manja mwa adani angawo, mboni zonama zandiwukira, ndipo zimandiopseza. Ndikhulupirira kuti ndidzaona ubwino wake wa Chauta m'dziko lamoyo. Tsono khulupirira Chauta. Khala wamphamvu ndipo ulimbe mtima, ndithu khulupirira Chauta. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ndilakalaka kupenya nkhope ya Inu Ambuye, musandibisire nkhope yanu. Chilimbi 3. Ndiye mwana woyamba mwa zolengedwa zonse, ndiye wopambana zonse. Timapemphera kuti muziyamika Atate, amene adakuyenerezani kuti mudzalandire nawo madalitso onse amene amasungira anthu ao, mu Ufumu wa kuwala. Adatipulumutsa ku mphamvu za mdima wa zoipa, nkutilowetsa mu ufumu wa Mwana wake wokondedwa. Mwa Iyeyo Umulungu adatiwombola, ndiye kuti adatikhululukira machimo athu. Khristuyu ndiye chithunzi chenicheni cha Mulungu wosaoneka. Iye ndiye Mwana wake woyamba, wolamulira zolengedwa zonse. Kudzera mwa Iye, Mulungu adalenga zonse, zakumwamba ndi za pansi pano, zooneka ndi zosaoneka. Mulungu adalenga zonse kudzera mwa Iye, zonsezo adalengera Iyeyo. Iyeyo analipo zinthu zonse padakalibe, mwa Iye zinthu zonse zinalunzana pamodzi. Iye ndiyenso mutu wa mpingo thupi lake, ndiye gwero lake, woyambirira mwa owuka kwa akufa, kuti pa zonse Iye akhale wopambana ndithu. Kudakomera Mulungu kuti umulungu wake wonse ukhalemo mwa Khristuyo. Mwa Iyeyo Mulungu adafuna kuyanjanitsanso zinthu zonse ndi Iye mwini, pa zapansi pano ndi zakumwamba. Adachita zimenezi pakudzetsa mtendere kudzera mwa imfa ya Mwana wake pa mtanda. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ndiye Mwana woyamba mwa zolengedwa zonse, ndiye wopambana zonse. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Aefeso, Aefeso 4 vesi ya 32 mpaka na ndime 5 vesi ya 2. Muzikomerana mtima ndi kuchitirana chifundo ndipo muzikhululukirana monga momwe Mulungu mwa Khristu adakukhululukirani inunso. Tsono popeza kuti ndinu ana okondedwa a Mulungu, muziyesa kumtsanzira, muzikondana, monga Khristu adatikonda ife, nadzipereka kwa Mulungu chifukwa cha ife. Adadzipereka ngati chopereka ndi nsembe ya fungo lokondweretsa Mulungu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Kwa Inu Ambuye ndikupereka pemphero langa lachifundo. Kwa Inu Ambuye ndikupereka pemphero langa lachifundo. Chiritsani mzimu wanga popeza ndakuchimwirani. Ndikupereka pemphero langa lachifundo. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Kwa Inu Ambuye ndikupereka pemphero langa lachifundo. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Maria. Nanga mukufuniranji kundipha pamene ndakuwuzani choona? Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu Mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu, kuyambira tsopano anthu a mibadwo yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake n'loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibadwo ndi mibadwo amene amam'lemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake. Wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pamipando yawo yachifumu, anthu wamba n'kuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera n'kuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Nanga mukufuniranji kundipha pamene ndakuwuzani choona? Mapemphero. Wodala akhale Mulungu Wamphamvuzonse amene amatiyang'anira ife monga Atate. Amadziwa zosowa zathu zonse ndipo amafuna kuti poyamba tifune ufumu wake. Tiyeni tifuwule kwa Iye monga anthu ake. Ufumu wanu udze, kuti chilungamo chilamulire. Atate a kuyera konse, mudatipatsa Khristu monga mbusa wa mizimu yathu. Khalani ndi abusa anu ndi msambi woperekedwa kwa iwo. Musausiye msambi umenewu wopanda chisamaliro cha chikondi cha mbusa wake. Musawasiye abusa anu wopanda msambi womvera ndinso wowatsatira. Ufumu wanu udze kuti chilungamo chilamulire. Aphunzitsi Akhristu, Aphunzitseni Akhristu kuti azisamalira bwino anthu ofowoka ndipo powatumikira atumikire Mwana wanu. Ufumu wanu udze kuti chilungamo chilamulire. Sonkhanitsani mpingo wanu iwo mu mpingo wanu iwo amene mpaka pano sakhulupirira, ndi kuwathandiza kumanga chikhulupirirocho mu ntchito zabwino zochitidwa kamba ka chikondi pa inu. Ufumu wanu udze kuti chilungamo chilamulire. Tithandizeni kutembenukira kwa inu pamene tikusowa chikhululukiro, ndipo potikhululukira tiyanjanitseninso ndi mpingo wanu. Ufumu wanu udze kuti chilungamo chilamulire, anthu akufa athe kudutsa m'dziko lino kupita ku moyo wosatha, kukakhala nanu pa nthawi zosatha. Ufumu wanu udze kuti chilungamo chilamulire. Ufumu wanu udze kuti chilungamo chilamulire pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Atate achifundo chonse, imvani mapemphero a ana anu olapa amene akubwera kwa inu mwachikondi. Muwunikire maganizo athu ndi kuyeretsa mitima yathu. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu, Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.